For social media today, 2024, na we the black legs we control the narrative. Na we get the numbers, the quality and the quantity. I go prove am for wuna. We go start with Sako Ikome yi ABC Alphabet Facebook page. Wuna fit compare am with any other Amba terrorist for Facebook, wuna go get exactly the same result wey me I go present am to wuna today. So this one na typical live broadcast wey Sako Ikome yi own Facebook page dey do am. After 9 hours, dem get na only six shares and 418 views. I dey present the information on the screen for wuna. Make wuna pay attention to the screen, wuna go see the evidence. Wetin wey wuna need for know na say we dey take our measurement na after 4 days. Na that one that because say the news cycle, e dey expire after 4 days. Anything wey happen, dem fit burn some man yi taxi or kill some person. After 4 days, no person in the Anglophone zone e go fit even still remember, because all man e go just pass, e gloss over, and that news cycle e don pass. So we dey always gauge na after 4 days for see the number of views, the number of people dem wey dem be pay attention to that news for that time wey e be happen. So after 4 days, na for there now wey you go see am say dey so that news article e go don fade. Plenty people dem go don forget am. So na why that wey I dey usually take my gauge na after between 3 to 5 days dem for gauge the interest in that particular news article when wey e be comot, when wey e be still be very hot. So now, if you look at the same Sako Ikome yi own gang, remember say Sako too call yiself say e be president for so-called Ambazonians dem. This particular live broadcast wey dem do am, 4 days later, dem get na only 1,000 views. After 4 days, only 1,000 views. For the same Sako Ikome yi Facebook page, this particular live broadcast wey dem do am, after 5 days, dem get less than 1,000 views. Dem get na only 741 views and only 46 shares for this live broadcast 5 days later. Now, make we compare am to Chris Anu yi own ABS TV yi presence for Facebook. 4 days later, for this live broadcast wey Chris Anu do am, dem get only 1,000 views. Chris Anu too na president for yi own faction of the internet government. 4 days later, 1,000 views. Now you look at the other one. 5 days later, after e do this live broadcast, e get na only 1.6K, wey na about 1,600 views after 5 days. This one e even get a high number of views because e be dey castigate the ADF. Na infighting. Chris Anu come live for come dey celebrate the kumkumization of General Stone for ADF for Bamenda. E get 1,600 views. Now, make we look at the other faction, the so-called AGovC, Ayaba Cho yi own gang. This one na Ayaba Cho himself, e be come live, e present live broadcast for their so-called ACN Facebook page. After 3 days, dem get na only 1,800 views. 3 days. And for the same Ayaba Cho yi gang, dem do this live broadcast, and 4 days later, dem get 2,800 views. And why dem get up to 2,800? Na because e be even be na infighting. Na Amba versus Amba. Dem come do a whole live presentation for curse each other. Dem talk say, "Exposing Fabiano" or "Fabiano exposed by Glenn." So this Glenn guy, e don come do a live presentation wey e dey curse another so-called Ambazonian. Na why that wey dem even get that high views, because the entertainment now, na the other faction, dem dey come for come watch how dem dey curse the other one dem. Na wetin that wey e dey happen in Amba world for 2024. And now for this other one wey dem do am 5 days later, dem get na 2,700 views. Na Ayaba Cho himself, so-called president, dem say the leader's address to the nation plus a speech analysis from Barrister whatever, whatever. Dem get na less than 3,000 views. President for country wey dem claim say get 8 million people, dem do live presentation for Facebook, dem get less than 3,000 people dem go watch am. I go come give wuna analysis now comparing to wa own page, Dr. Countryman Junior yi page. Wuna look am, wuna pay attention on the screen because I no dey just talk na empty mop. I dey present the evidence on the screen for wuna. Make we take just this live broadcast wey Countryman e be do am, wey me I be do am 5 days ago. Look at the number of views wey we get am. 11,000 views. We look at the next one. This one na presentation wey I just do am post am for Facebook, wey no be live. I just do am post am on the 5th of June this year, 2024. E don get 46,000 1,000 views, wey I be dey talk about the election of Pa Philemon Yang to be president of the United Nations General Assembly. Look at the next one, wey Countryman Junior be dey live for Kumba 3 days ago. E be dey live for only 6 minutes for prove am to dem say dey so na only yellow taxi dey dey for Kumba. No man never change the taxi color to blue and white. E get more than 12,600 views after just 3 days. Look at the next one. Na wuna countryman, me, I be dey live for less than 1 minute for Yaoundé. Less than 1 minute, I be dey live, just turn on my camera. I get 12,900 views after just 3 days. Na wetin that wey their presidents dem kam do live presentation for 1 hour, 2 hours, dem no dey get one quarter of that number of views. Now make we just look at the historical figures dem. See, this one na two posts dem wey I post am of Dr. Countryman Junior Oka Nasri Clovis for two of our different Facebook pages dem. And remember say we get na four different pages dem wey we dey for Facebook. You get Dr. Countryman Junior, you get A Better Cameroon, you get Country People, and then you get Cameroonianness. So these views dem wey I dey show wuna so na just for one of the pages dem. I never even add all the other pages dem wey we control am. Now, look at the number of views on the screen. When wey we be advocate for the banning of okada inside Bamenda, that presentation wey Countryman Junior be do am, e be get about 40,000 views. We cut the video, rebroadcast am, e get another additional 95,000 views. Na the evidence that on the screen. And then this other video, the second one, Oka Nasri Clovis, e be dey live for Kumba. E get 48,000 views, 48,000. Okay, now make we look at the next video. Next video wey we post am 22nd of May. Wuna see how many views e get am? 113,000 views. Wey we be dey talk about this guy Killian, wey Capo Daniel be send yi say make e go plant bomb for disrupt 20th May for 2023. We repost am for 22nd of May 2024, just 2 months ago, less than 2 months ago. E don already get 113,000 views. Wuna see how we dey change the narrative, right? Na we dey in control of wetin wey we dey discuss on social media today. Look at the next evidence wey dey on the screen for wuna. This one na live broadcast wey Oka Nasri Clovis be do am for Christmas, 25th of December 2023, for Kumba. E just turn on the camera for a few minutes. E do live presentation. E don get more than 37,900 views. Okay. And then this other one, e be do am 5 days before, on the 20th of December 2023, for proof for people dem say no ghost town, e no dey for Kumba. All man dey just enjoy ordinary normal life. Oka Nasri Clovis, for that live broadcast wey e be do am, e get 59,600 views for that live broadcast. So the numbers, dem no dey lie. We get the quantity and the quality. And I go now analyze the numbers wey I just comot for show wuna, for explain for wuna how e be important wetin wey we dey do. But this is the reality. People listen to the devil himself, my country people of La République, more than they listen to some Ambazonian activists. This is the reality. So wuna don hear Capo Daniel, e don explain am for wuna. Say the reality na say our people dem on the ground, wey na dem matter, dem dey listen na to me, we, the black legs dem, the country people dem, more than dem dey listen to the so-called Ambazonian presidents dem wey dey flop for Facebook. That is the reality. That one be very important because say for 2017, 18, 19, and even 2020, the Amba terrorists for Facebook, dem be get a monopoly, wey mean say dem be control social media, dem be control the narrative. Anything wey be happen, na dem be comot out, kam put the message out. At that time, dem be get plenty people dem wey dem be dey for Facebook, wey dem dey make noise, dem dey talk. Na dem be dey do the radicalization, na dem be dey spread the fake news, the misinformation. For example, you get the Asu Lucas, the Capo Daniel, the Mark Bareta, the Eric Tataw dem. All of these people dem, dem be own social media. And I don explain this one extensively for wuna for understand the impact wey dem be get am. That impact, e be dey do wetin? E be dey spread their fake news, their propaganda. E be dey cause the radicalization of Anglophone youth. E be dey make people dem believe in their nonsense. But since then, wetin wey we don successful, wetin wey we don be successful for achieve am na say wetin? We don delete their Facebook presence. We don delete their impact for social media. We don delete Mark Bareta, delete Eric Tataw, delete many of them. And then even some of their social media activists wey dem be get am, like Yannick Sikot, e don surrender now, na black leg for our side. Capo Daniel, e don surrender now, e dey preach na one Cameroon. So not only we dey delete their presence on social media, but we dey convert some of their activists into black legs dem. And then the few ones wey dey remain wey dey want for talk about Ambazonia, we don delete dem off of social media, so dem no get impact anymore. Thereby allowing the playing field for we the black legs dem now for dictate and control the narrative. If we want for talk about anything, we decide for talk about am. Na we go carry the day. For example, yellow taxi policy for Bamenda. Na we decide and na we put am, we force all of dem now for come talk about that thing. While wey dem be want for concentrate for do fundraising, for dey do activism, for dey radicalize pikin dem, for dey make am make people dey be angry, for dey spread their fake news, they cannot. Dem no fit concentrate on those things dem anymore. Dem dey concentrate now for dey talk about wetin wey we decide say we go talk about on social media. Na the powers that wey we get am for this 2024. We dey change the narrative and na we dey dictate the topic of discussion on social media. And even when dem decide now for go talk about wetin wey dem want for talk about, no man no dey follow dem. People dem no dey listen to dem. People dem don switch off. People dem be disgusted by their nonsense, the infighting. Their propaganda no dey work anymore. Dem no fit recruit any more gullible pikin dem make dem go carry guns dem. So the whole nonsense, e dey die dey go, and dem dey see am with their own eyes. And na why that wey wuna dey see some one dem dey come dey beg for negotiation for one Cameroon. Some one dey come dey talk about cessation of hostilities. Some one dey come dey talk about say, dem dey talk now na about devolution or whatever. Na because dem don read the clock and dem don see am say dem don loss, dem don lose. We don carry the day. We don defeat dem on social media and on the ground. And some of dem dey for dey, dey think say dey so we pay too much attention to wetin wey the international community dey talk. No. We pay attention na to wetin wey wa papa, mami dem, brothers and sisters dem on the ground, wetin wey dem think, wetin wey dem feel, and how dem react. Na wetin that wey e matter the most. The people dem wey dey carry the guns dem dey kill Anglophones dem, na Anglophones, na Ambazonia terrorists. So na for dey wey wa focus e be, and wuna dey see the result. I remember for 2018 time wey we start, people dey come tell we say, "Countryman, if you talk for Pidgin so, Francophones dem no go hear you. You dey talk for Pidgin so, the international community no go fit understand wetin wey you dey talk." I talk say yes. Na because I no care whether the international community hear me or not. My target audience na our people dem wey dey dey on the ground, inside Ekiliwindi, for Ndian, inside Momo, for Bui. Na the people dem that wey I care about, inside Mezam. So whether some white man dey for Europe or for United Nations or whatever, whether e hear wetin wey I dey talk or not, that one na secondary or even tertiary. E no even be na the prime reason why I dey do the thing wey I dey do am. My target audience na that people dem wey dey dey on the ground inside Bamenda for listen to my voice, understand wetin wey I dey talk, and then now for get the analysis and for get sense and for stop the nonsense radicalization of our country people dem. So wuna dey see am today say the hard work e don pay off, and all the Amba noise makers dem now for Facebook, dem be irrelevant, dem be inconsequential, dem dey just make na noise. Plenty Anglophones dem don switch off. Dem no dey still follow dem, dem no dey still listen to dem for social media today. And I don just tell wuna na only the ones dem wey e dey na for Facebook. If you go do the same comparative analysis, even though we no get we presence for Twitter, because Twitter na for people dem wey dey want for get impact on the international community. I no really care about wetin wey the president of France or whatever e think about Ambazonia terrorism. That one, I leave that one for the Cameroon diplomatic missions for handle am, and dem dey handle am. Wuna get people dem like Pa Philemon Yang, e dey na president for United Nations General Assembly. E go create that kind impact at that level. My impact wey I want for create am na at the level of that okada rider, the truck pusher, and the mami wey dey on the ground inside the Anglophone zone. Na my target that. So wuna see am say dey so we don totally succeed. And another thing wey dey na disadvantage for the Amba terrorists dem na their infighting, na their division. So now dem don divide themselves into tiny, tiny, tiny little segments. Dem be fragmented for the way wey dem dey just crush themselves. And if wuna go for the for the post dem wey dey post am. You go see am. For example, when we post, look at the number of shares dem wey we dey share am. 100 and something shares, 173, 111 shares. But when the Amba terrorists, their so-called president, whether na Ayaba Cho, Sako Ikome, Chris Anu himself, e kam do live broadcast, go look at how many people dey share am. Sometimes e dey get three shares, four shares. If e really be really good, e go dey like 40 something shares. Na all that wey dey fit achieve am. And na one of the reasons that wey their message e no dey go out. And even if the message wan go out, na only dey dey talk to themselves. Na only their own small clique of followers dem dey listen to them. They no get the ability for expand. And then their enemies dem, wey na so so other Amba terrorist factions, their enemies dem dey kam listen to them for find material for crush them. So na the dynamic that wey e dey on the ground. And na one of the reasons that why we dey do this kind analysis, na why that we dey do am. For make am make wuna understand say the Amba terrorism, e don be largely defeated. The impact wey dey be get am for 2018, 19 and whatnot, e no exist anymore. And na why that wey I dey talk say make no man no waste the time, effort or energy say e dey go dialogue or negotiate with the Ayaba Cho, Sako Ikome, Tapang or Capo Daniel, whatever. They are inconsequential. They no get any leverage. They no get the impact. They cannot recruit one more gullible Anglophone pikin send am for bush. Even the few terrorists wey dey still remain for bush today, dey dey just fight na their money. Dey dey just fight na their money. Dey dey fight na for survival, just for stay alive, just for be able for feed their drug addiction, just for be able for make their ends meet. Dey dey use that gun now for terrorize Anglophones dem, kidnap dem for ransom, just for be able for survive. Na the reality that on the ground. I don show wuna concrete evidence on social media. We don defeat Ambazonia terrorism. The numbers do not lie. We get the quantity and the quality. I don show wuna the quantity. The quality na wetin? The quality na the ability for reach your target audience. Like I don explain am for wuna, the mami dem on the ground na our target. Na dem dey listen to we. Na dem. And we dey get the message to the target audience. And also, person wey e dey talk to, for example, the people dem wey dey change the policy inside country, the people dem wey dey control the economy for country, the people dem wey dey control the kumkum distribution inside country. When we talk to those kind people dem, we get an impact into how they make decisions dem. That one na the quality wey me I dey talk about. So our message, e no dey just go out to the masses. Our message, e dey hit the target audience wey we want make dey hear, and e dey cause the relevant and the right impact wey we want make e cause am. That one na the quality wey me I dey talk about. So we the black legs dem, na we control social media today, and we control the message, and na we get the numbers, we get the quantity and the quality, because we dey reach the most number, the most amount of people dem, the maximum number of people dem wey we dey reach am, e pass all the Amba terrorists their own. If you add Ayaba Cho, Sako Ikome, Tapang Ivo, all of them put together today for social media, they no fit reach wetin wey me, Okanasi Clovis Beltus, and we the black legs, we dey do am on social media. We get the numbers and we get the quality. The kumkum distributors dem, the kumkum distributors dem, all dey dey listen to we, and dey dey follow our pages dem, and dey dey take action. Even the Amba terrorists wey dey dey for bush wey dey carry the guns, dey dey follow we, dey dey listen to we, and dey dey act based on wetin wey we decide say dey go act. Thank wuna plenty, my country people dem. Today na number 8 day for July. Lesson number 1, my country people, talk say wetin? Listen, whether or not you accept, my country people is a force to reckon with. Me, I dey agree. He's an enemy that is strong. So, Ambazonians, we thank my country people for the wonderful job. Hello, my country people dem. We don come for a very quick live broadcast today. The title na Formidable. So wuna know the usual routine. I go try not for stay too long for this live broadcast. So as wuna join, wuna know the usual routine, wuna share, make e go far. So thank wuna plenty, all my country people dem wey dey don join we so far. As wuna join, wuna know the usual routine. We go play our Kumkum anthem, give wuna 1 minute more for share, and then wuna concentrate for listen to the message wey I bring am. And then as I don talk, I dey announce tomorrow for evening time, I go bring wuna another live presentation wey go be about 1 hour long. I go try not for make am make e be too long, so as for deliver the content wey I bring am for wuna very sharp and short and sweet. Hail, hail, hail the Kumkum Massa, We the Cameroonians, we pledge our loyalty. Kumkumasa, Kumkumasa, you shall free our country from terror. And your blessing shall be like the stars above. The Most High God shall be your guide. And a short presentation about wetin wey dey go on in the Anglophone zone. So as wuna join, wuna share, whether wuna dey watch live or wuna dey watch later on. So I go bring wuna wetin wey I prepare am for wuna. So if wuna pay attention a little bit on the screen, I go display some information on the screen for wuna. So the breaking news wey dey comot on the ground today as I speak, and na yi that on the screen for wuna. So this shit no wipe lass, and this one e funny me. It's really funny because time I be just see am, I be think say wey na military khaki, but then time wey dem turn the shumbo for the other side, I see am say dey wear na onesie. So dem just kumkumass this shit no wipe lass for Bui. I no go even attempt for try for pronounce the name of the place for inside Bui wey dem kill yi. I think say dey na under Kumbo subdivision. So dem take one AK-47, as wuna fit see the picture dey on the screen. I think the other picture dey wey I never actually load am. Wuna give me 1 second, make I load am because I be forget for load that particular picture. So the picture should be on wuna screens in the next 5 seconds or so. There you go. So that picture wey dey on wuna screen right now, na the harvest that we harvest am from the shumbu. So na yi that wey e wear na onesie, wetin wey wuna call am say frog wear. Na Anglophone military dem that wey dem go divide Cameroon. And then dem dey go fight bee. Ah, the thing funny me sotey. Okay, so na the news that wey dey comot from Bui right now. So wuna continue to leave wuna comments, and if wuna hear person dey talk for background or pikin dey talk for background, that's all good. It's not a problem. I get pikin for house wey dey play, so don't pay attention to that. So for continue, I want for show wuna. So tomorrow, I don already tell wuna, na the shumbu that wuna fit see, na yi that on the screen. Very dirty, very smelly. So this other one, na Sunshine. This guy, e dey Nigeria right now. E call himself say General Deco for Meme. Yi real name na Etonde Leonard. Say e don go for go buy weapons for come back for come terrorize people dem for Meme, but we dey wait yi. So na the breaking news that wey I come for come tell wuna. Tomorrow I get some more news for update wuna about wetin wey dey happen inside Bamenda, especially concerning the Ambazonia terrorist ADF, General so-called JC, Funwi Christopher na yi real name. So tomorrow I get videos, I get audios from Amba World. I go play some audios dem, very delicious and entertaining. And I get more content for bring am for wuna tomorrow, wey na number 5 day for July 2024. I no go dey live long, so wuna, I go post when I don prepare the live broadcast, then I go post about 2 or 3 hours before I come live for tell wuna the exact time, for confirm the exact time I go come live. But right now, due to the fact say I be travel, I just come back, I get a bit of jet lag, so I just put this live broadcast for wuna impromptu. So wuna bear with me. So as wuna know, the music wey I comot for play am for wuna wey wuna come late, make I see if can I even replay the music. So bear with me. Yeah. Wuna know, finally, the Ambazonia terrorists shit no wipe lass, dem don finally identify who be their true enemy. Now dem dey understand. Slowly, we don dey educate dem. Now dem finally understand. Dem dey get to reality say dey so na me, I actually be their enemy. All along, dem be try for avoid, try for ignore, and try for deviate, try not for talk about countryman because their stupidity, dem be believe say dey so if dem just wish me away and then I go go away. At one point for 2018, 2019, dem be talk say e go tire and then e go shidon quiet. So dem be try so hard not for talk about MKPD, country people or whatever, but just because dem be very formidable opponent, dem no get choice. Dem must, because dem dey see the reality and the evidence and the results wey we dey put am on the ground. So dem be forced for come talk about wuna countryman.